كي تنسل الملحمة على أويبك وانتنو ودمع إلهيك بيدك وشبيت الشبيو ورأيت بشبي عيشة فتتنو أرمح شقتابه ولقعت لخليشة وهبت هل تخبت خبغ اللحات رشاه وعسيت تصبرنيها وهي سيرة تسملات شبياه ما عليها ويا شبا ببتخ وباختها اتبيها ويتمه يا رحيمين ويا حركين تبوي ليها وبالتها ويا تالخ ليشا وهي أملو حفظ طباه مش اللحته لنفشاه وما خرلو تمكرنا بكاسب وتتعمر به تاحت أشير عنيته كتهين ليش شتين الشيم ها حتى هو بابها حسنوا ويالي دولو بنيم ها هو بابها السنوا وهي بين بخور للسنة وهي بيوم هنحلو ادبنا ايه تشريه لو لو يخال لفكرت بنها اهوبا عالبني بنها السنوا بخور كي اتها بخور بنها السنوا يكير لا تتلو بيش نايم بخور عشرين مصيلو كي هو ريشيت اونو لو مش باطها بخورا كي هي ليش بين سورين ومري إننو شمع بقول أبي وقول أمو بسروتو ولو يشمع عليهم ويتافي صوبو أبي وأمو ويصيقو أوتو رزقني عيرو ويلشعر مقومه ويعمرو رزقني عيرو بينينو زي سورين ومري إننو شمع بقولينو زولين بسوبي ورغموه كل شيء عيرو بابني وميت وبعرت هرم قربخة كل إسرائيل يشمعوا ويراو مخيه هي بيش حيط مش بطمة وات بهمات وتليته وتو على عيس لو تلين البلاتو على هعيس كي قبور تخبرين نو بيوم هاهو كي قلالات إلهيم تلوي بلو تطميت أدمات إخا أشير أدوناي إلهيخ تن لخا نحلا لو تري تشور أحيخا وتسيون الدحيم وتعلمت مهم هشمتي شبيم لأحيخا ويم لو قروب أحيخا إليخا ولو إدعتو وأسفتو لتخبتيخا وهي عمخا عاد دروش أحيخا وتو وهشيب وتو لو مخين تعسي لحمرو مخين تعسي لسملتو مخين تعسي لخول أبيدات أحيخا شرتو باد من منو ومصته لو تخال اللي تعلم لو تري تحمر أحيخا وشرونو في اليم بالدرخ بتعلم تامهم هقيم تقيم عمو لو يهي خلي غيبر على الإشة ولو يلباش غيبر سملات إشة كي توعبات أدون عيلو هيخا كل عوصيل كي قريقا سبور بفانيخا بالدرخ بخرايس وعالهارس فروحيم وبصيم وهايم روبيسط عنها فروحيم وعنها بصيم نتقح هايم على الهبانيم شليح تشلح اتهايم ويتهبانيم تقح لاخ لما عني طب لاخ وهارختا يميم كي تبني بايت حداش وعسي تماعقي لغقيخا هميم شلماعقي دقوشا بكما سفرين ככה יותר נכון. ולא תשים דמים בביתך כי יפול הנופל ממנו. לא תזרע כרמך כלאיים בן תקדש. המלאה הזרע אשר תזרע ותבואת הכרם. לא תחרוש בשור ובחמור יחדיו. לא תלבש שעטנז צמר ופשתים יחדיו. גדילים תעשי לך על ארבעה כנפות כסותך אשר תכסי בה כי יקח איש אישה
שנאה ובעליה ושנאה וסתם לה עלילות הדברים ועושה עליה שם רע ואמר את האישה הזאת לקחתי ואקרב אליה ולא מצאתי לה בתולים ולקח אביה נערה ואמה והוציאו את בתולי הנערה לזקני העיר השערה ואמר אביה נערה אל הזקנים את בתי נתתי לאיש הזה לאישה ואשנאיה והניהו שם עלילות דברים לאמור לא מצאתי לבתך בתולים ואלה בתולי בתי ופרסו השמלה לפני זקני העיר ולקחו זקני העיר ההיא את האיש והסתירו אותו וענישו אותו מהכסף ונתנו לאבי הנערה כי הוציא שם רע על בתולת ישראל ולא תהי לאישה, לא יוכל לשלחה, כל ימיו, ובאמת היה הדבר הזה, לא נמסרו בתולים לנערה, והוציאו את הנערה אל פתח בית אביה, וסקלוה, אנשי עירה באה בנים ומתה, כי עשית נבלה בישראל, לזנות בית אביה, וביערת הרע מקרבך, כי מצרי איש שוכב המשה ועולת בעל ומתו גם שניהם האיש השוכב עם האישה והאישה ובערת הרע מישראל כי יהיה נערה בתולה מאור הסליש ונשאה איש בעיר ושכב עמה והוצאתם את שניהם אל שער העיר ההיא וסכלתם אותם באבנים ומתו את הנערה על דבר אשר לא צעק הבעיר ואת האיש על דבר אשר ענה את איש את רעהו וביערת הרע מקרבך ואם בשדה ימצא האיש את הנערה המאורסה ומחי חזק בה האיש ושכב עמה ומת האיש אשר שכב עמה לבדו ולנערה לא תעשה דבר אין לנערה חדמות כי כאשר יקום איש על רעהו ורצחו נפש כן הדבר הזה כי בשדה מזרח צעקה הנערה המאורסה ואין מושיע לה כמצא איש נערה בתולה אשר לא רסה ותפסה ושכב עמה ונמצאו ונתן האיש השוכם עמה להביא הנערה 50 כסף ולא תהי לאישה תחת אשר ענה לא יוכל לשלחה כל ימיו לא יקח איש את אשת אביו ולא יגלה כנף אביו לא יבוא בשועה דקה וכרות שופחה בקהל אדוני לא יבוא ממזר בקהל אדוני גם דור עשירי לא יבוא לו בקהל אדוני לא יבוא עמוני ומואבי בקהל אדוני גם דור עשירי לא יבוא להם בקהל אדוני עד עולם על דבר אשר לא קדימו אתכם בלחם ובמים בדרך בשריתכם ובמצרים ואשר סחר עליך את בלעם בלבעור ופתאור ארם להרעים נקל עליך ולא אבא אדוני אלוהיך שמוע אל בלעם ויהפוך אדוני אלוהיך לך את הקללה לברכה כי אהבך אדוני אלוהיך לא תדרוש שלומה מטובתם כל ימיך לעולם לא תתעב אדומי כי אחיך הוא לא תתעב מצרי כי גיר היית בארצו בניים אשר יוולדו להם דור שלישי
יבואו להם בחיל אדוני, כי תשמח אני על אויביך ונשמרת מכל דבר רע, כי יהיה בך איש אשר לו יהיה טהור מקרי לילה, ויעשה אל מחוץ למחנה, לא יבוא אל תוך המחנה, והיה לפנות ער וירחץ במים, וכבוא השמש יבוא אל תוך המחנה, ויד תהיה לך מחוץ למחנה, ויסעת שמה חוס, ויתד תהיה לך על אזיניך, והיה בשבתך חוס, וחפרת בך, ושבת מכסית את צריעתך, כי אדוני אלוהיך מתהלך מחרב מחניך להסריע לך, ולתת אויביך לפניך, והיה מחניך הקדוש, ולא ירא בך ערוות הדבר, ושב מאחריך, לא תסגיר עבד אל אדוניו, אשר ינצל אליך מעם אדוניו, עמך ישב בקרבך, במקום אשר יבחר, באחד שעריך בטוב, לא. תוננו, לא תהי קדש בנות ישראל, ולא יהי קדש בני ישראל, לא תביא אתנן זונה, ומחר כלב בית, אדוני אלוהיך לכל נדר, כי תועבת, אדוני אלוהיך גם שניהם, לא תשיך לאחיך, נשך כסף, נשך אוכל, נשך, כל דבר אשר ישך, לנוכרי תשיך, ולאחיך לא תשיך, למען יברכך, אדוני אלוהיך, בכל פשטח ידיך, על הארץ, אשר אתה בשמה לרשתה, כי תדור נדר, לאדוני אלוהיך, לא תאחר לשלמו, כי דרוש ידרשנו, אדוני אלוהיך מעמך, והיה בך, חיית וחית חדה ללנדור, לו יהי בך חיית ושא סביבתך שמור ועשית, כאשר נדרת לאדוני אלוהיך נדבה, אשר דברת בפיך, כי תבוא בחרם רעיך, ויאכלת ענבים כנפשך שבעך, ולכליך לא תתן, כי תבוא בחמת רעיך, וקטפת מלילות בידיך, וחרמש לא תניף על חמת רעיך, כי יקח איש שאוב עלה, והיים לא תמסחן בעיניו, כי מעשבה ערוות דבר, וכתב לה סבר כריתות, ונתן בידה, ושליחה מביתו, ועשה מביתו, והלכה, והיית לאיש אחר, ושנאה, האיש האחרון, וכתב לה סבר כריתות, ונתן בידה, ושליחה מביתו, או חיימות האיש האחרון, אשר לקחה לו, לאישה, ליאכל בעלה הראשון, אשר שליחה, לשוב לקחתה, להיות לו לאישה, אחרי אשר הוטמאה, כי תועבה היא לפני אדוני, ולא תחטאת הארץ, אשר אדוני אלוהיך, נותן לך נחלה. כי יקח איש אישה חדשה, לא יישא בצבא, ולא יעבור עליו לכל דבר נקי, יהיה לביתו שנה אחת, וישמח את אשתו אשר לקח, ויחבול רחיים ורחב, כנפש הוא חובל, כי מצרי איש גונב נפש מאחיו מבני ישראל, והתעמר בו ומחרו, ומת הגנב ההוא, ובערת הרע. מקרבך השמר בנגע הסרעת לשמור מאוד ולעשות ככל אשר יורו אתכם הכהנים הלויים כאשר סוויתם תשמרו לעשות זכור את אשר עשה אדוני אלוהיך למרים בדרך בשריתכם במצרים כי תשבר רעך משת מאומה לא תבול ביתו לעבוד עבודו בחוץ תעמוד והאיש
אשר אתה נושבו יוצאל לך תעבות החוצה, ומי שעניהו לא תשכב בעבותו השב, תשיב לו את העבות כבו השמש, ושכב בסלמתו וברחיקה, ונחה תהי סדקה לפני אדוני אלוהיך. לא תעשוק שכיר עני ואביון מאחיך, או מגרך אשר בארצך בשעריך ביומו. תתן שכרו ולא תבוא עליו השמש, כי עני הוא ואליו הוא נושא את נפשו, ולכרע עליך אל אדוני, והיה בך חט. לא יומתו אבות על בנים, ובנים לא יומתו על אבות, ישבחתו יומתו, לא תטי משפט גר יתום, ולא תחבון בגד אלמנה. זכרת כי עבד היית במצרים, ועבדך אדוני אלוהיך משם, על כן אנוכי מסורך לעשות את הדבר הזה, כי תחסור חסר לך בשדך, ושכחת עומר בשדה, לא תשוב לקחתו לגר, ליתום ולאלמנה יהיה, למען יברכך אדוני אלוהיך בכל מעשה ידיך, כי תחבוט זיתך. לא תפאר אחריך לגר, ליתום ולאלמנה יהיה, כי תבשר כרמך. לא תעולל אחריך לגר, ליתום ולאלמנה יהיה, וזכרת כי עבד היית בארץ מצרים, על כן אנוכי מסמיך לעשות את הדבר הזה, כי יריב בין אנשים ונגישו אל המשפט ומשפטום, והסדיקו את הסדיק, והרשיעו את הרשע, והיה מבין הכות הרשע, והפילו השופט והכהו לפניו כדי רשעתו במספר 40, יקינו לא יוסף בן יוסף להכותו על אלה מכה רבה, ונקלה אחיך לעיניך, לתחסום שור בדישו, כי ישבו אחים יחדיו, ומת אחד מהם ובן אין לו, לא תהיה אשת המת החוסה לאיש זר, איבמה יבוא עליה וקחה לו לאישה, ואיבמה והיה הבכור אשר תלד יקום על שם אחיו המת, ולא ימחה שמו מישראל, אם לא יחפוץ האיש לקחת את איבמתו. ועלתה איבמתו השערה אל הזקנים, ואמרה מן איבמי להכים לאחים ושם בישראל, לא אבא יבימי. וחריו לו זקני הרום ודברו אליו, ועמד ואמר לא חפשתי לקחתה, ונגישה איבמתו אליו לעני הזקנים, וחליסה נעלו מעדרלו, והרקה בפניו וענתה ואמרה ככה יעשה לאיש אשר לו יבנה את בית אחים, ונקרא שמו בישראל בית חלוס הנעל, כי נסו אנשים יחדיו איש ואחיו, וחרב האיש את האחד להסיל את אישה מיד מכהו, ושלחה ידה והיא חזקה במבושהו, וקסותה את כפה, לא תחוס עיניך ויהי לך וכיסך אבן ואבן גדולה וקטנה, ויהי לך בביתך איפה ואיפה גדולה וקטנה, אבן שלמה וצדק יהי לך, איפה שלמה וצדק יהי לך, למען יאריכו ימיך על האדמה אשר אדוני אלוהיך נותן לך, כי תועבת אדוני אלוהיך כל עושה אלה, כל עושה עוול זכור את
אשר עשה לך המלך בדרך וסריתכם ממצרים, אשר קריך בדרך, ויזנב בך כל הנחשלים אחריך, ואתה עייף ויגע, ולא ירא אלוהים, והיה והניח אדוני אלוהיך לך מכל אויביך סביב בארץ אשר אדוני אלוהיך נותן לך נחלה לרשתה תמחה את זכר עמלך מתחת השמיים לא תשכח